Chyba wąsik nie może się dowiedzieć. Muszę schować. Cześć Fociku, co tam chowasz? Nic, nieważny wąsik, papa. Co tu się dzieje? Czy Chwostik mnie już nie lubi, że nie chce się ze mną bawić? Muszę szybko znikać. Idę już. Cześć Prymulko, cześć Prymulko. Cześć wąsik. Wybacz, ale nie mam teraz czasu. Muszę uciekać. Papa. Co tu się dzieje? Prymulka też mnie już nie lubi, nie chce się ze mną bawić. Teraz muszę dodać jeszcze tutaj trochę tego i zaraz mogę wszystko wstawiać do piekarnika. Mamo, chodź się pobawimy. Nie teraz wąsik, bo ja tutaj się czymś zajmuję. Piekę coś. Co pieczesz? Nie zaglądaj proszę. Mamo, to pobawimy się? Nie wąsik, teraz nie mogę. Idź się pobawić sam. Mam takie wrażenie, że już ani Prymulka mnie nie lubi, ani Chwostik. Mama nie ma dla mnie czasu. Może jest tak, że oni myślą, że jestem jakiś głupi albo niefajny i w ogóle jestem beznadziejny. Tak mi smutno z tego powodu. Co to jest niespodzianka? 100 lat, niech żyje nam. Niech żyje 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze raz, niech żyje nam, niech żyje nam. To wszystko była tylko niespodzianka. 100 lat wąsiku, mój synku. 100 lat. Tak, wszystkiego najlepszego. Hurra. Jak super, nawet mama przygotowała mi tort. Muszę teraz dmuchnąć świeczkę. To moje pierwsze urodziny są. Jak super. Wiecie, ja się chyba czegoś nauczyłem przez tą całą historię z moimi urodzinami. Bo ja myślałem, że skoro oni się tak zachowują, to znaczy, że mnie lubią, że ja jestem niefajny albo głupi. A przecież ja tylko uległem pozorom, że tak naprawdę mi się to wszystko wydawało i nie było tak naprawdę. I ja to wszystko zrozumiałem, że należy ostrożnie myśleć o wszystkim i nie wyciągać takich pochopnych wniosków na podstawie takiej bajki. Wiecie, przeczytałem, ona jest w ogóle super, to jest chyba moja ulubiona bajka. Nazywa się Nowe szaty cesarza czy króla, no nie wiem, w każdym razie Nowe szaty. Wiecie co, wezmę wam ją, przeczytam, dobra, i może też zrozumiecie, o co mi tutaj chodzi z tymi pozorami. Tutaj jest o szczerości, ale mi się wydaje, że ta bajka jest o wielu różnych rzeczach, między innymi właśnie o prawdzie, o pozorach, o szczerości, no ale dobra. Hans Christian Andersen, Nowe szaty króla. Dawno temu, w pewnym dalekim kraju, mieszkał sobie król, który myślał tylko o strojach. Nic innego go nie interesowało. Wciąż się przebierał i na każdą okazję miał inną szatę. Krawcy z królestwa pracowali dzień i noc, aby szyć dla monarchy wyszukane kreacje. Codziennie do pałacu przybywali kupcy i krawcy ze wszystkich zakątków świata, aby oferować władcy swoje towary i usługi. Pewnego dnia król przyjął 2 oszustów, którzy rozgłaszali, że posiadają materiał tak delikatny i niezwykły, że mogą go zobaczyć tylko ci, którzy są godni zajmowanych przez siebie stanowisk. Dla głupców i osób niekompetentnych tkanina pozostawała niewidzialna. Monarcha był zachwycony. Pomyślał, że w ten sposób zdemaskuje w swoim królestwie głupców i osoby niegodne stanowisk, które piastują. Chciał, żeby krawcy uszyli dla niego strój z tej niezwykłej tkaniny. Fałszywi krawcy kilkakrotnie poprosili o zaliczkę w złocie na zakup nici i krosien. Władca bardzo się niecierpliwił. Całe królestwo widziało,
wiedziało, o jakie szaty chodzi i wszyscy nie mogli się doczekać momentu, w którym wreszcie będą gotowe. Pewnego dnia król rozkazał najważniejszemu ze swoich ministrów, do którego miał całkowite zaufanie, aby poszedł zobaczyć, jak postępują prace krawieckie. Minister nie zobaczył nic, ale nie zdecydował się przekazać królowi tej informacji. Obawiał się, że władca uzna go za osobę głupią i niezdolną do wykonywania powierzonych mu obowiązków. Kilka dni później król sam udał się do warsztatu tkaczy i krawców. Kiedy prezentowali mu spodnie, koszulę, płaszcz i kamizelkę, nie widział nic. Ale pomyślał, być może jestem niegodny królewskiej władzy. Dlatego nie powiedział nic. Przejrzał się w lustrze, zrobił kilka eleganckich kroków, jakby miał na sobie najwspanialszy strój i w nagrodę wręczył oszustom kolejną sakiewkę pełną monet. O, zobaczcie, no po prostu ten król przez to, że nie chciał się przyznać do błędu, przez to, że pomyślał, że inni nazwą go głupim, to po prostu dał się złapać na takie pozory, na takie oszustwo. Dobra, czytam dalej. Na prezentację niezwykłej szaty wybrano dzień, w którym przypadała rocznica koronacji króla. W dniu poprzedzającym pokaz nowego stroju fałszywi krawcy dwoili się, troili, żeby pochwalić się władcy, jak ciężko pracują całą noc. Udawali, że rozkładają materiał i nawlekają nici na igłę. A gdy wstał nowy dzień, ogłosili: Wasza wysokość, oto gotowe szaty. Gdy monarcha wszedł do pracowni krawieckiej, obaj oszuści, gestykulując przesadnie, nie przestawali zachwalać niezwykłej kreacji. Czy kiedykolwiek widziałeś, panie, spodnie z tak delikatnego i pięknego materiału? Proszę, zerknij na tę koszulę, wasza wysokość. Jest ozdobiona złotem i szlachetnymi kamieniami, a przy tym jest lekka jak piórko. Gdy król ją założy, dodał jeden z nich, poczuje się tak, jakby nic nie miał na sobie. Pomożemy waszej wysokości ubrać się, wykrzyknęli wszyscy razem. Rozebrali króla i zaczęli zakładać na niego ubrania, których nikt nie widział. Rozpoczęła się parada, aby wszyscy mogli zobaczyć nowe szaty króla. Dworzanie szli za nim, udając, że trzymają tren długiej peleryny. Pragnęli, by publiczność nie zauważyła, że tylko udają. Bo wszyscy się wstydzili przyznać, że nic nie widzą. Ale również poddani krzyczeli: Jaki niezwykły strój ma na sobie nasz władca! Jak wspaniale w nim wygląda! Wtem wśród tłumu dał się słyszeć okrzyk i gromki śmiech. Władca nie ma nic na sobie, jest całkiem nagi, król jest nagi, ha, ha, ha! Krzyczało jakieś dziecko. Malec nie przestawał wrzeszczeć, a potem, jakby to była jakaś zaraźliwa choroba, wszyscy poddani ryknęli na całe gardło, bez strachu powtarzając słowa chłopca. Król poczuł się oszukany przez dwóch nisponi, ale nie przyspieszył kroku, ani nie zmienił się wyraz jego twarzy. Szedł dalej dostojnie, w samych majtach zresztą, myśląc jednocześnie, w jaki sposób ukarać wszystkich, którzy brali udział w tej komedii. To jest taki morał, że tylko mały chłopiec, który nic nie miał do stracenia, powiedział szczerze, co myślał. Pozostali kłamali, żeby sobie nie zaszkodzić. Nie możemy żyć otoczeni kłamstwem. A mi się troszeczkę wydaje, że my sami ulegamy i takim jakimś kłamstwom, i pozorom, i rzeczom, które nam się wydają. Tylko właśnie, czemu my tak łatwo tym ulegamy? Ja akurat z moimi rodzinami, bo chyba dlatego, że obawiałem się, że po prostu inni mogą mnie nie lubić i dlatego tak zacząłem myśleć. Mimo że przecież wszyscy właśnie przygotowali moje przyjęcie. Dobra, kończę już. No dobra, to ja już wam mówię papa, bo są moje urodziny, więc ja muszę dalej iść rozpakowywać prezenty. No to papa.